Mana sih, dah lama banget. Ada janjian di sini. Oh bener lu nungguin gua. Akhirnya abang datang juga. Berarti nggak ingkar janji, bapak mau tanggung jawab kan? Apa? Tanggung jawab apa? Mau nikahin saya. Kita mau ke KUA sekarang. Gua nyuruh lu datang kemari, gua mau nuntut dan gua mau batalin urusan lu. Harusnya saya yang nuntut, Pak. Hah? Saya yang nuntut Bapak. Lu boleh nuntut, tapi tuntutan lu gua batalin. Gua nggak bakal nikahin lu. Kenapa bisa gitu, Pak? Bini gua udah 3. Kali ini lu nuntut gua bakalnya cemar nama gua gara-gara perbuatan. Tapi ini udah harus tanggung jawab Bapak. Saya udah hamil. Ini janin Bapak. Ini nggak bisa disalahkan gua aja dong, termasuk lu juga salah. Bapak yang udah memperkosa saya. Kalau memang Bapak semua ini tanggung jawab. Kalau memang semua ini kesalahan di pihak lelaki, berarti semua lelaki punya salah dong. Nggak nyangka, nggak merasa lu juga punya salah. Tapi Bapak harus ingat, Pak. Bapak yang udah memperkosa saya. Bapak harus tanggung jawab, ini janin Bapak. Pokoknya gua nggak bertanggung jawab. Bapak harus nikahin saya. Ngerti nggak lu? Ngerti nggak bahasa gua? Saya nggak mau tahu, pokoknya Bapak harus nikahin saya. Saya malu, Pak. Bangsat. Lu pulang ke rumah orang tua lu. Saya udah nggak punya siapa-siapa, Pak. Saya cuma minta tanggung jawab Bapak doang. Gua nggak mau. Saya malu, Pak. Hah. Saya cuma mau dinikahin. Jadi gara-gara lu malu, gua juga harus malu. Bapak tanggung jawab, Pak. Ini janin Bapak. Pokoknya lu pergi dari muka gua, lu pergi.